Victor Hugo. Les Contemplations, livre premier. Aurore, 1. À ma fille. Ô mon enfant, tu vois, je me soumets. Fais comme moi, vis du monde éloigné. Heureuse, non, triomphante, jamais. Résignée. Sois bonne et douce, élève un front pieux, comme le jour dans les cieux met sa flamme. Toi, mon enfant, dans l'azur de tes yeux, mets ton âme. Nul n'est heureux et nul n'est triomphant. L'heure est pour tous une chose incomplète. L'heure est une ombre et notre vie, enfant, en est faite. Oui, de leur sort tous les hommes sont là. Pour être heureux à tous, destin morose, tout a manqué. Tout, c'est-à-dire, hélas, peu de choses. Ce peu de choses est ce que, pour sa part, dans l'univers chacun cherche et désire. Un mot, un nom, un peu d'or, un regard, un sourire. La gaieté manque au grand roi sans amour. La goutte d'eau manque au désert immense. L'homme est un puits où le vide toujours recommence. Vois ces penseurs que nous divinisons. Vois ces héros dont les fronts nous dominent, noms dont toujours nos sombres horizons s'illuminent. Après avoir, comme fait un flambeau, ébloui tout de leurs rayons sans nombre, ils sont allés chercher dans le tombeau un peu d'ombre. Le ciel qui sait nos maux et nos douleurs prend en pitié nos jours vains et sonores. Chaque matin, il baigne de ses pleurs nos aurores. Dieu nous éclaire à chacun de nos pas sur ce qu'il est et sur ce que nous sommes. Une loi sort des choses d'ici-bas et des hommes. Cette loi sainte, il faut s'y conformer, et la voici, toute âme y peut atteindre. Ne rien haïr, mon enfant, tout aimer ou tout plaindre. Paris, octobre 1842. Livre premier. Réponse à un acte d'accusation. Donc c'est moi qui suis l'ogre et le bouc émissaire. Dans ce chaos du siècle où votre cœur se serre, j'ai foulé le bon goût et l'ancien vers François sous mes pieds, et hideux, j'ai dit à l'ombre « sois », et l'ombre fut. Voilà votre réquisitoire. Langue, tragédie, art, dogme, conservatoire, toute cette clarté s'est éteinte, et je suis le responsable, et j'ai vidé l'urne des nuits. De la chute de tout, je suis la pioche inepte. C'est votre point de vue. Eh bien, soit, je l'accepte. C'est moi que votre prose en colère a choisi. Vous me crierez « Raka », moi je vous dis « Merci ». Cette marche du temps, qui ne sort d'une église que pour entrer dans l'autre, et qui se civilise, ces grandes questions d'art et de liberté, voyons-les, j'y consens, par le moindre côté, et par le petit bout de la lorgnette. En somme, j'en conviens, oui, je suis cet abominable homme. Et quoiqu'en vérité je pense avoir commis d'autres crimes encore que vous avez omis, avoir un peu touché les questions obscures, avoir sondé les mots, avoir cherché les cures, de la vieille ânerie insulter les vieux bas, secouer le passé du haut jusqu'aux en bas, et saccager le fond tout autant que la forme, je me borne à ceci, je suis ce monstre énorme, je suis le démagogue horrible et débordé, et le dévastateur du vieil ABCD. Causons. Livre premier, 11, Lise. J'avais 12 ans, elle en avait bien 16. Elle était grande et, moi, j'étais petit. Pour lui parler le soir plus à mon aise, moi, j'attendais que sa mère ressortît. Puis je venais m'asseoir près de sa chaise pour lui parler le soir plus à mon aise. Que de printemps passés avec leurs fleurs, que de feux morts et que de tombes closes. Se souvient-on qu'il fut jadis des cœurs, se souvient-on qu'il fut jadis des roses? Elle m'aimait, je l'aimais. Nous étions deux purs enfants, de parfums, de rayons. Dieu l'avait faite ange, fée et princesse.
Comme elle était bien plus grande que moi, je lui faisais des questions sans cesse, pour le plaisir de lui dire « Pourquoi ?» Et par moments elle évitait, craintive, mon œil rêveur, qui la rendait pensive. Puis j'étalais mon savoir enfantin, mes jeux, la balle et la toupie agile. J'étais tout fier d'apprendre le latin, je lui montrais mon Phèdre et mon Virgile. Je bravais tout, rien ne me faisait mal. Je lui disais « Mon père est général ». Quoi qu'on soit femme, il faut parfois qu'on lise dans le latin qu'on épelle en rêvant. Pour lui traduire un verset à l'église, je me penchais sur son livre souvent. Un ange ouvrait sur nous son aile blanche quand nous étions à vêpres le dimanche. Elle disait de moi « C'est un enfant ». Je l'appelais Mademoiselle Lise. Pour lui traduire un psaume, bien souvent, je me penchais sur son livre à l'église. Si bien qu'un jour, vous le vîtes, mon Dieu, sa joue en fleurs toucha ma lèvre en feu. Jeunes amours, si vite épanouis, vous êtes l'aube et le matin du cœur. Charmez l'enfant, extases inouïes, et quand le soir vient avec la douleur, charmez encore nos âmes éblouies. Jeunes amours, si vite épanouis. Mai 1843. Livre premier, 19, vieille chanson du jeune temps. Je ne songeais pas à Rose. Rose au bois vint avec moi. Nous parlions de quelque chose, mais je ne sais plus de quoi. J'étais froid comme les marbres, je marchais à pas distraits. Je parlais des fleurs, des arbres. Son œil semblait dire « Après ?» La rosée offrait ses perles, le taillis ses parasols. J'allais, j'écoutais les merles, et Rose les rossignols. Moi, à 16 ans, elle l'air morose. Elle vint, ses yeux brillaient. Les rossignols chantaient Rose, et les merles me sifflaient. Rose, droite sur ses hanches, leva son beau bras tremblant pour prendre une mûre aux branches. Je ne vis pas son bras blanc. Une eau courait fraîche et creuse sur les mousses de velours, et la nature amoureuse dormait dans les grands bois sourds. Rose défit sa chaussure, et mit, d'un air ingénu, son petit pied dans l'eau pure. Je ne vis pas son pied nu. Je ne savais que lui dire. Je la suivais dans le bois, la voyant parfois sourire, et soupirer quelquefois. Je ne vis qu'elle était belle qu'en sortant des grands bois sourds. Soit, n'y pensons plus, dit-elle. Depuis, j'y pense toujours. Paris, juin 1831. Livre premier, 21. Elle était déchaussée, elle était décoiffée, assise les pieds nus parmi les joncs penchants. Moi qui passais par là, je crus voir une fée, et je lui dis « Veux-tu t'en venir dans les champs ?» Elle me regarda de ce regard suprême qui reste à la beauté quand nous en triomphons. Et je lui dis « Veux-tu, c'est le mois où l'on aime, veux-tu nous en aller sous les arbres profonds ?» Elle essuya ses pieds à l'herbe de la rive. Elle me regarda pour la seconde fois. Et la belle folâtre alors devint pensive, oh, comme les oiseaux chantaient au fond des bois. Comme l'eau caressait doucement le rivage, je vis venir à moi, dans les grands roseaux verts, la belle fille heureuse, effarée et sauvage, ses cheveux dans ses yeux, et riant au travers. Livre premier, 28. Il faut que le poète, épris d'ombre et d'azur, esprit doux et sensible au rayonnement pur, qui marche devant tous, éclairant ceux qui doutent, chanteur mystérieux qu'en tressaillant écoute les femmes, les songeurs, les sages, les amants, deviennent formidables à de certains moments. Parfois, lorsqu'on se met à rêver sur son livre, où tout berce, éblouit, calme, caresse, enivre, où l'âme, à chaque pas, trouve à faire son miel, où les coins les plus noirs ont des lueurs du ciel,
au milieu de cette humble et haute poésie, dans cette paix sacrée où croît la fleur choisie, où l'on entend couler les sources et les pleurs, où les strophes, oiseaux peints de mille couleurs, volent chantant l'amour, l'espérance et la joie. Il faut que, par instant, on frissonne, et qu'on voit tout à coup sombre, grave et terrible au passant, un ver fauve sortir de l'ombre en rugissant. Il faut que le poète, aux semences fécondes, soit comme ces forêts vertes, fraîches, profondes, pleines de chants, amour du vent et du rayon, charmantes où soudain l'on rencontre un lion. Paris, mai 1842. Livre 2, 4, chansons. Si vous n'avez rien à me dire, pourquoi venir auprès de moi? Pourquoi me faire ce sourire qui tournerait la tête au roi? Si vous n'avez rien à me dire, pourquoi venir auprès de moi? Si vous n'avez rien à m'apprendre, pourquoi me pressez-vous la main, sur le rêve angélique et tendre auquel vous songez en chemin? Si vous n'avez rien à m'apprendre, pourquoi me pressez-vous la main? Si vous voulez que je m'en aille, pourquoi passez-vous par ici? Lorsque je vous vois, je tressaille. C'est ma joie et c'est mon souci. Si vous voulez que je m'en aille, pourquoi passez-vous par ici? Livre 2, 21. Il lui disait, vois-tu, si tous deux nous pouvions, l'âme pleine de foi, le cœur plein de rayons, ivre de douce extase et de mélancolie, rompre les mille nœuds dont la ville nous lie. Si nous pouvions quitter ce Paris triste et fou, nous fuirions. Nous irions quelque part, n'importe où, chercher loin des vains bruits, loin des haines jalouses, un coin où nous aurions des arbres, des pelouses, une maison petite, avec des fleurs, un peu de solitude, un peu de silence, un ciel bleu. La chanson d'un oiseau qui sur le toit se pose, de l'ombre, et quel besoin avons-nous d'autre chose? Livre 2, 22. Aimons toujours, aimons encore. Quand l'amour s'en va, l'espoir fuit. L'amour, c'est le cri de l'aurore. L'amour, c'est l'hymne de la nuit. Ce que le flot dit au rivage, ce que le vent dit au vieux mont, ce que l'astre dit au nuage, c'est le mot ineffable. Aimons. L'amour fait songer, vivre et croire. Il a, pour réchauffer le cœur, un rayon de plus que la gloire, et ce rayon, c'est le bonheur. Aime, qu'on les loue ou les blâme, toujours les grands cœurs aimeront. Joins cette jeunesse de l'âme à la jeunesse de ton front. Aime, afin de charmer tes heures, afin qu'on voie en tes beaux yeux des voluptés intérieures, le sourire mystérieux. Aimons-nous toujours davantage, unissons-nous mieux chaque jour. Les arbres croissent en feuillage, que notre âme croisse en amour. Soyons le miroir et l'image, soyons la fleur et le parfum. Les amants qui, seuls sous l'ombrage, se sentent deux et ne sont qu'un. Les poètes cherchent les belles. La femme, ange aux chastes faveurs, aime à rafraîchir sous ses ailes ses grands fronts brûlants et rêveurs. Venez à nous, beauté touchante. Viens à moi, toi, mon bien, ma loi. Ange, viens à moi quand tu chantes, et quand tu pleures, viens à moi. Nous seuls comprenons vos extases, car notre esprit n'est point moqueur, car les poètes sont les vases où les femmes versent leur cœur. Moi qui ne cherche dans ce monde que la seule réalité, moi qui laisse fuir comme l'onde tout ce qui n'est que vanité, je préfère au bien dont s'enivre l'orgueil du soldat ou du roi, l'ombre que tu fais sur mon livre, quand ton front se penche sur moi. Toute ambition allumée dans notre esprit brasier subtil tombe en cendres ou vole en fumée, et l'on se dit, qu'en reste-t-il? Tout plaisir, fleur à peine éclose dans notre avril sombre et terni, s'effeuille et meurt, lys, myrte ou rose, et l'on se dit, c'est donc fini?
L'amour seul reste. Ô noble femme, si tu veux dans ce vil séjour garder ta foi, garder ton âme, garder ton Dieu, garde l'amour. Conserve en ton cœur, sans rien craindre. Dusses-tu pleurer et souffrir, la flamme qui ne peut s'éteindre, et la fleur qui ne peut mourir. Livre 2, 25. Je respire où tu palpites, tu sais. À quoi bon, hélas, rester là si tu me quittes, et vivre si tu t'en vas? À quoi bon vivre étant l'ombre de cet ange qui s'enfuit? À quoi bon sous le ciel sombre n'être plus que de la nuit? Je suis la fleur des murailles dont avril est le seul bien. Il suffit que tu t'en ailles pour qu'il ne reste plus rien. Tu m'entoures d'auréoles, te voir est mon seul souci. Il suffit que tu t'envoles pour que je m'envole aussi. Si tu pars, mon front se penche, mon âme au ciel, son berceau, fuira, car dans ta main blanche, tu tiens ce sauvage oiseau. Que veux-tu que je devienne si je n'entends plus ton pas? Est-ce ta vie ou la mienne qui s'en va? Je ne sais pas. Quand mon courage succombe, j'en reprends dans ton cœur pur. Je suis comme la colombe qui vient boire au lac d'azur. L'amour fait comprendre à l'âme l'univers sombre et béni, et cette petite flamme, seule, éclaire l'infini. Sans toi, toute la nature n'est plus qu'un cachot fermé, où je vais à l'aventure, pâle et n'étant plus aimé. Sans toi, tous ces feuilles tombent, l'ombre remplit mon noir sourcil. Une fête est une tombe, la patrie est un exil. Je t'implore et te réclame, ne fuis pas loin de mes mots, ô fauvette de mon âme, qui chante dans mes rameaux. De quoi puis-je avoir envie? De quoi puis-je avoir effroi? Que ferais-je de la vie si tu n'es plus près de moi? Tu portes dans la lumière, tu portes dans les buissons, sur une aile ma prière, et sur l'autre mes chansons. Que dirais-je au chant que voile l'inconsolable douleur? Que ferais-je de l'étoile? Que ferais-je de la fleur? Que dirais-je au bois morose qu'illuminait ta douceur? Que répondrais-je à la rose, disant « Où donc est ma sœur ?» J'en mourrai. Fuis si tu l'oses. À quoi bon, jour révolu, regarder toutes ces choses qu'elle ne regarde plus? Que ferais-je de la lyre, de la vertu, du destin? Hélas, et sans ton sourire, que ferais-je du matin? Que ferais-je seul, farouche, sans toi, du jour et des cieux, de mes baisers sans ta bouche, et de mes pleurs sans tes yeux? Livre 3, Les luttes et les rêves, extrait du deuxième poème, Mélancolia. Où vont tous ces enfants dont pas un seul ne rit? Ces doux êtres pensifs que la fièvre maigrit? Ces filles de 8 ans qu'on voit cheminer seules? Ils s'en vont travailler 15 heures sous des meules. Ils vont, de l'aube au soir, faire éternellement dans la même prison le même mouvement. Accroupis sous les dents d'une machine sombre, monstre hideux qui mâche on ne sait quoi dans l'ombre, innocent dans un bagne, ange dans un enfer, ils travaillent. Tout est d'airain, tout est de fer. Jamais on ne s'arrête, et jamais on ne joue. Aussi, quelle pâleur, la cendre est sur leurs joues. Il fait à peine jour, ils sont déjà bien là. Ils ne comprennent rien à leur destin, et là. Ils semblent dire à Dieu, petits comme nous sommes, notre Père voyez ce que nous font les hommes. Ô servitude infâme imposée à l'enfant! Rachitisme, travail, dont le souffle étouffant défait ce qu'a fait Dieu, qui tue œuvre insensée, la beauté sur les fronts, dans les cœurs la pensée, et qui ferait, c'est là son fruit le plus certain, d'Apollon, un bossu, de Voltaire, un crétin. Travail mauvais qui prend l'âge tendre dans sa serre, qui produit la richesse en créant la misère, qui se sert d'un enfant ainsi que d'un outil. Progrès dont on demande, où va-t-il? Que veut-il?
qui brise la jeunesse en fleurs, qui donne, en somme, une âme à la machine et la retire à l'homme. Que ce travail, haï des mères, soit maudit. Maudit comme le vice où l'on s'abattardit, maudit comme l'opprobre et comme le blasphème. Ô Dieu, qu'il soit maudit au nom du travail même, au nom du vrai travail, saint, fécond, généreux, qui fait le peuple libre et qui rend l'homme heureux. Livre 4, Paucameae 4. Oh, je fus comme fou dans le premier moment, hélas, et je pleurais 3 jours amèrement. Vous tous, à qui Dieu prie votre chère espérance, père, mère dont l'âme a souffert ma souffrance, tout ce que j'éprouvais, l'avez-vous éprouvé? Je voulais me briser le front sur le pavé. Puis je me révoltais, et par moments, terrible, je fixais mes regards sur cette chose horrible. Et je n'y croyais pas, et je m'écriais « non ». Et ce que Dieu permet de ces malheurs sans nom, qui font que dans le cœur, le désespoir se lève. Il me semblait que tout n'était qu'un affreux rêve, qu'elle ne pouvait pas m'avoir ainsi quitté, que je l'entendais rire en la chambre à côté, que c'était impossible enfin qu'elle fût morte, et que j'allais la voir entrer par cette porte. Oh, que de fois j'ai dit « Silence, elle a parlé ». Tenez, voici le bruit de sa main sur la clé. Attendez, elle vient. Laissez-moi que j'écoute, car elle est quelque part, dans la maison sans doute. Jersey, Marine Terrace, 4 septembre 1852. Livre 4, 5. Elle avait pris ce pli, dans son âge enfantin, de venir dans ma chambre, un peu chaque matin. Je l'attendais ainsi qu'un rayon qu'on espère. Elle entrait et disait « Bonjour, mon petit père ». Prenait ma plume, ouvrait mes livres, s'asseyait sur mon lit, dérangeait mes papiers et riait. Puis, soudain s'en allait, comme un oiseau qui passe. Alors je reprenais, la tête un peu moins lasse, mon œuvre interrompue. Et tout en écrivant, parmi mes manuscrits, je rencontrais souvent quelque arabesque folle et qu'elle avait tracée. Et maintes pages blanches entre ses mains froissées, où, je ne sais comment, venaient mes plus doux vers. Elle aimait Dieu, les fleurs, les astres, les prés verts. Et c'était un esprit avant d'être une femme. Son regard reflétait la clarté de son âme. Elle me consultait sur tout, à tout moment. Oh, que de soirs d'hiver, radieux et charmants, passés à raisonner langue, histoire et grammaire, mes 4 enfants groupés sur mes genoux, leur mère tout près, quelques amis, causant au coin du feu. J'appelais cette vie être content de peu, et dire qu'elle est morte. Hélas, que Dieu m'assiste. Je n'étais jamais gai quand je la sentais triste. J'étais morne au milieu du bal le plus joyeux, si j'avais, en partant, vu quelque ombre en ses yeux. Novembre 1846, jour des morts. Livre 4, 14. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste, et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin, descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houx vert et de bruyère en fleurs. 3 septembre 1847.